Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora zedde maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli mor báiyain. Yar bade Rohingyar musibotor, Rohingyar sintar hóbor ire bazi ókkol. Dhaka Tribune News hoódde, Dhaka Tribune News Media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Beci lamba lekí ere, añí baicca gorí ere onora buzí faribán, zará Bamiz no buzó buzí faribán, onorare mozmun nan buzái dibolla Allar modot loi házir óiye mor báiyain. Dhaka Tribune News ottu headline or maze lekédde, Butidong Yongchong hoódde, Butidongor Yongchong ottu Teknaf maze, Bangladecor Teknaf maze de asé Rohingya 36 zon tará aiccé, ítarare BGB ye dóriyóre Borma maze arbar wafes far gorai dibolla buli ítarare kucíc gorér. Inore abar wafes Borma far gorai dibolla kucíc gorér BGB fulice, en hoór. Yar bade tarík óilde Januarir 5 tarík, 2025, aijjar tarík eriya Arkanor Butidongor Yongchong hoóde, Yongchong maze nemi, Yongchong nemi maze táke de ttu Bangladecor maze de asé, Bangladecor Teknaf hoóde yíanor maze noiya aigiyói de manúic. Noiya aiyér de Rohingya ókkol 36 zon. Ítarare Bangladecor neijason fulice de asé, aijja Januarir 5 tarík, roibar din, duijja, ítarare de asé, dóri felaiyé Bangladecor BGB fulice. Dóriyóre ítara dóri rakí bade hoódde ítarare Mongdo maze, mane Bormar Mongdo maze, Mongdo cóor maze abar wafes far gorai dibolla buli ítara hoódde yían zana giyé yían hoór. Rohingya inore abar ore Mongdo maze wafes, Borma maze far gorai dibolla BGB de asé, ítara de asé mocora gorér yían hoór. Dóijje de ere morot fuain 21 zon, maiya fuain fañs zon, gura fuain 10 zon, bekkúne total 36 zon. Ítarare aijja duijja masor buçot gorí, zaildar buçot gorí aiyér de, buzuri mas dóre de buçot gorí aiyér de, doriyattú de asé ítara, Kaksuwa Bazar maze de asé, geri aiyér de, de asé ítarare, mane BGB fulice ítarare dóri felaiyé, Bangladecor BGB ítarare dóri raikké, ítara de asé Bormar maze, ítara bekkúnore Bormar maze de asé arbar foóñsai dibolla buli de asé BGB fulice de asé ítara mocora ókkol gorér hoór. Toi yar bade ere aró beci lamba lekí, añí lamba no zar mor báiyain, ettu maincé de asé, zará dóijje, e Rohingya ókkole de asé, muzomani diyé de asé uwa, ítarattu fusár fusár goijjé. Toi ítarare Mog bagi ókkole beci ódor baári zulum ókkol gorér. Mog bagi ókkole bóle ítarare endilla bábe tong gorédde, tuáñrattu hátiyar dóra foribó añárar fúañti. Toi no dóille de asé ítarare beci zai zulum ókkol gorér. Ar de asé ítara hoódde hondilla Mog bagi ókkolore, añárare muúntu di, añárare de asé dhál banai, hátiyar estemal goré fán, military loi de asé, añárare mane hátiyar banai, banai tará estemal goríbolla tará step loiyé de. Te añára zodi yíanore tará Mog bagi goríbolla mane inkar goille añárare beci zulum gorér, te añára ín bordac gorí no fari, aái zar goi de. Te ere Mogor, Mog bagi ókkolor zulum háiyore morattí aró añára de asé, mori gile zaiyum bái, en hoiyóre de asé, añára Bangladecor maze jan bacaibálla buli endilla aiccí de, endilla, endilla hoór. Hoi tará but ziyán uggwá accíl, but buli yían bóle injil háraf ói giyé goi. Injil háraf ói zaiyóre de asé, e masor but ola híine de asé tará loiyóre, e Bangladecor BGB re gosai diyé de uwa, en hoór. Te aró doriyar maze bácor de asé, en hoór uwa. Toi yián óiye de Dhaka Tribune News or ekkán news. Mor báiyain, toi Rohingya ziín de asé Mog bagi ókkole zulum gorér. Yar age military zulum goijjíl de, yáttun aró beci tokriban ehón. Añára no dekír, net nai. Military net bon gorí diyé, Mog bagi kobza gorí bade Mog bagi aró ekkana ekkana kol wagaira gorí bade ín udo bon gorí felaiyé. Kiyólla Mog bagittú erada de Rohingya inore sák gorí fura felaiyé. Te Mog bagi zibá step loiyé, decor bútore asé de ítarare bola zuri dóri erada asé, ítarare muúntu dibo, ítarare dhál banaibo, mane ítarare hátiyar estemal gorí, fán estemal gorí, military loi erada asé, ítarare fúrai felaibo. Maijjé hone, military maijjé de en hoibolla. Yar age dekkó, Rohingya ókkolore bon gorí loi zagói de asé, ítara bon gorí raikké de Mog bagi ókkole, endilla giyan maijjé de asé, ziyol hána bon gorí raikké, ere uottú de asé, military bum maijjé buli hoiyóre Mog bagi ókkole bum mari ar hodún Rohingyar fuain mari felaiyé. Military guli di fuain. Military maijjé Rohingyar fuain ine bola zuri golai diye. Híinore dóri bon raikké de, ere asé military bumbari gorér. Bumbari goijjé zagat, Rohingyare híinore raikké ar zagat. Ó bumbari goijjé de yíanor bahana diyóre de asé, Mog bagiye ei Rohingyar fuain inore bum mariyóre mari felaiyé de. Duniyare fúnaite ki hoór? Hóde military bumbari goijjé de, hóde Rohingyar fuain inore bon gorí raikké de, hóde fori mori giyói de. Háleke military bumbari goijjé de héçe no. Military bumbari goijjé oinno zagat. Toi ítarattú mari felaibálla Rohingyare erada óiyer ar fuain inore de asé, ó wokto uba loi, military bumbari gorédde wokto time iba loi, ó fuain unore de asé bumbari gorí mari félai. Kessú ziyata asé, kessú ziyata asé de, inoré zogora di mari félaiye. Deikkó onora guli fire gorí. Te iín de asé, Mog bagi ókkolor de asé plan, mor báiyain. Zará Mog bagiré support gorór, onoráttu ehón óile buzón mazé aiyón sa. Ar onora añárar Rohingyar maa boinain de ki hoór, noiya noiya aiyér de ítara, ítara zubanottú fúno onora. Onora hoódde Mog bagi añáráre bála goríbo, Mog bagi hók dibo, Mog bagi en goríbo, on goríbo hoódde. Noiya aiyér de manúic inottú fúno, hás gorí Bútidongor hárir manúic. Yar age uggúa Rohingya, hás gorí añárar Bútidongor Temisong elakar manúic óiye ki elan dil yar age, yiántu military training ókkolore Mog bagiye kobza gorí baade de asé, Temisong óite, Naikandong óite, yiántu arekkán, ki nam hoó fara, Kepurudong, iín Rohingya ókkolore, Mog bagi ókkole de asé, sai sai thíki thíki guli maijjé de public ókkolore. Hodún manúic mari félaiye. Rohingya ettú uggúa basi aiccé de íbaye hoiyé de yián clip onora fúinno de óibo. Hás gorí Bútidongor Temisong, Naikandong, Kepurudong iínor hóbor. Tóile Bútidongor mazé ziín zulúm goijjé Mog bagi ókkole, iín duniyai nozane. Ar dekídde Rohingyar murubbi ziín Mog bagiré support goré, tará yó iín zaniyóre nozane fán goríyore, hátta aijja foijjonto Mog bagir hémayotor mazé lagi roiyé tará. Mog bagi ki gorér hítarattú zana táile yó nái fán goríyore, koumoré suk bandiyóre de asé, fítino abbaró Rohingyar de asé dukkót félai dibolla, tará plan ókkol loiyé, Rohingyar murubbi ókkol de ítara, añí ítarare ar nohoiyúm. Ó Rohingyar public ókkol, ó Rohingya ókkol, zará Arkanor special Rohingya asó mor báiyain, zará Arkanor Rohingyar azadi só, mor báiyain, onoráttu buzá foribó, Mog bagi hoódde íba Bormattú aró ducmon Rohingyalla buli. Mog hoóde hín ek nombor ducmon Rohingyar. Ze kessú goijjé, ze kessú goráiye, ze kessú muúmikká Rohingyare zulúm goríbo, iín bekkún goráibo de hone, goríbo de hone Moge. Te hé Mogore añára imam mani nofaijjúm. Mog hínor añára said loi nofaijjúm. Mog, wokto ibá loi, ibá sunari wok. Buijjó né? Sunari wok. Golden time ibár mazé añára chance faiyí de ibár mazé. Añárattú jan diyóre, kún diyóre, zeddúr fari, añárar hók añárattú adai gorá foribó bazi ókkol. Añára honó Buddhist ókkolor said loi nofaijjúm. Ar Buddhist ókkolor said luwa foredde óile Rohingyar mamala ziyán genocide-or case soler. Duniyar de asé dhoóñr dhoóñr criminal court-or mazé soler de onora dekór. Ítarar faisala zendilla goré, añára endilla mani di. Añárar mon mani, añárattú aijja Mog bagi loiyóre join ówa foredde, military zalom loiyóre join ówa foredde, hín zano, hín añárar mon mani ham. Hín tayammum ham. Hín de asé logically ham noó hín. Añára híndilla gorí nofaijjúm, añára uddúr gorí faijjúm, añára ICC, ICJ court-or, United Nation-or faisalar entezaror mazé táikkum, añára dhákottu. Mog bagi ar de military ziín añáráre zulúm gorér, ítarar loi añára zulúmor mukabela goijjúm. Añí eddur hoiyúm bazi ókkol, ar tar baade yó ítarar e ganda plan, e cokkor ibár mazé Mog bagir añára no aiccúm. Añárar murubbi ókkole zendilla hoibó hoógoi, zendilla goríbo gorógoi, hín ítarar faidalla hoódde, ítarar faidalla gorédde. Añára ekká zani faijjúm, añárattú hók ar de hálal ore buzíyore, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre añárattú ham gorí za foribó. Ek dhákottu añára Rohingyar genocide-or case soledde, ítarar faisalar entezaror mazé añára táikkum. Ar ek dhákottu eçé bútore añáráre Mog bagi ar de Borma military zulúm gorédde hín, añára zulúmor mukabela goijjúm. Añárattú mukabela goríbolla tonzim ó asé, alhamdulillah. Age no táile yó hókkor jomat ítara de asé añárar Arkanor zominor mazé aijja foijjonto onora dekór ducmon ókkole fight gorédde. Ítarar fúañti mili zeddúr fari añára zaré zendilla Allaye toufik diyé hókkore adai gorí, ítarar loi lekthe gorí mili hókkore jomat loi añára ek dhákottu zalem ókkole zulúm gorédde hínor mukabela goijjúm. Ar ek dhákottu ICC court, ICJ court, United Nation-or faisala ítara añára Rohingyar ki gorér yíanor entezar mazé táikkum añára. Buijjó né mor báiyain? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókkor uore aibólla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.